إلى الله تعالى ولوالدينا وإلى سلسلتنا وسلسلة ملك بالمعظم لروح السيد الخديجة الكبرى. اللهم الفاتحة. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Alhamdulillahil qalin nabiyil ula bil mu'minin anfusihim wa ajwajihim ummahatuhum. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadil qail wa khairun nisa'iha Khadijah wa qala aidan laqad ruziktu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha wa ala alihi wa sahabatihil mahdiyyin wajwajil lati syarrafna bi israti sayyidil mursalin khususan Khadijatul Kubra التي نالت وفازت بخدمة خاتم الأنبياء والمرسلين وشهدت يوم البعثة رسول رب العالمين أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. قالوا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Qala habibuna sallallahu alaihi wasallam asaddu bala al-anbiya summal awliya summal amsal fal amsal. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyul karim wa nahnu insyaallah minasyahidin wa syakirin walhamdulillah rabbil alamin. Adapun sebelum ulun menyampaikan daripada risalah manaqib Sayyidah Khadijatul Kubra, ulun pribadi minta maaf, minta halal, minta ridha kepada sampeyan seberatan apabila dalam penyampaian ulun nanti ada terdapat kesalahan ataupun kehilapan baik sengaja ataupun kada sengaja. Ulun pribadi sekali lagi minta maaf, minta halal, minta ridha kepada sampeyan seberatan. Karena ulun ni ngarannya manusia. Ya. Ma atau ma apa? Ma mausul sesuatu nusia nang rancak lupa, nang rancak salah, nang rancak hilap. Jadi apabila ada ulun salah ataupun hilap, maka ulun minta maaf, minta halal, minta ridha lawan sampeyan sabarataan. Bermula ini adalah sebahagian manaqib Ummul Mukminin Sayyidah Khadijatul Kubra. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridai bagi orang-orang yang membaca dan orang-orang yang hadir mendengarkannya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidin adalah keturunan daripada kaum Quraisy yang dihormati. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya. Nah, jadi Sidin ini adalah 15 tahun lebih tua daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan jadi Sidin ini juga keturunan daripada kaum Quraisy yang dihormati, yang mana Sidin ini kada suah maksiat lawan Allah Subhanahu wa taala. Karena nang diumpati Sidin adalah apa? Yang diumpati adalah apa? Oleh kaum-kaum nang terdahulu, kada maumpati oleh kaum-kaum jahiliyah. Karena keturunan Sidin ini keturunan daripada Nabi siapa yang dulu? Nabi Ibrahim lah. Nah, pengikut daripada Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Nah, makanya Sidin ini kada mau menyimpang daripada jalur kemaksiatan. Sama pian makanya
nang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kitab-kitabnya tuh kadang menyimpang daripada ajarannya. Nang banyak menyimpang atau nang ajaran yang disampaikan oleh bubuhan pastor-pastor itu tulisannya seorang ada bujur-bujur nang ditulis di dalam kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, nah, kayak kitab Taurat, Injil, Zabur atau suhuf-suhuf yang lain tuh, nah bila nang turun daripada Allah Subhanahu wa taala itu dasar bujuran kada mau menyimpang. Ajaran itu sama aja lawan bukan kita nang kayak Quran kada mau menyimpang. Nang menyimpang itu ya mau paham seorang. Nah, bila mau memaham seorang maka inya akan menyimpang jalur. Ujar Habib pian hendak mencari guru, ada 3 caranya. Yang pertama cari guru tuh nang sekolah, nang berilmu. Nang kedua pian cari silsilah keilmuannya, sampaikah kadakah lawan Rasulullah. Bila kada sampai lawan Rasulullah pian jangan umpatek. Nah yang ketiga pian cari guru tuh guru nang mengamalkan lawan ilmunya. Hanya ada ya orang bebanjar kena lah masalah bacaan, tapi nya membaca aja kadang mengamalkan apa yang dia baca. Nah, maka pada waktu Isra wal Mi'rajnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah pernah dilihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada waktu berjalan lawan malaikat Jibril. Nah, jadi di situ sidin dilihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala melihat orang nang mana orang itu nang kayak di dalam mesin parapai digiling parutnya tuh nah habis taburuhe digiling. Jadi Rasulullah tuh betakun, ya Jibril siapa ngento? Ujar Jibril ngento iya umat pian ya Rasulullah, yang mana orang itu inya berpanjar masalah kebaikan-kebaikan, inya menyampaikan masalah kebaikan-kebaikan, tapi inya kadang mengamalkan amalan yang ia sampaikan. Nah, jadi apabila kita hendak mencari guru, carilah guru nang bujur-bujur mengamalkan lawan ilmunya. Nah, termasuk kita tawajuh mutlak. Nah, tawajuh mutlak itu kita amalannya digawi lawan disertai dengan perbuatannya. Kayak apa kita perbuatan sekira kita tawajuh lawan Allah Subhanahu wa taala, itu juga kita. Dan adalah keistimewaan daripada radhiyallahu anha, sidin mempunyai ilmu dan akal yang sempurna, akhlak yang baik dan terpuji, bijaksana dalam segala urusan, mempunyai firasat yang kuat, sangat besar pandangan dan pendapat yang tepat, mempunyai keelokan yang sempurna. Nah, jadi sidin ini adalah mempunyai ilmu dan akal yang sempurna dan akhlak pun sempurna. Nah, seharusnya kita sebagai wanita, sebagai bibini, kita ada bibini bang lah, nang di belakang lah. Seharusnya kita mencontoh daripada akhlaknya Sayyidah Khadijatul Kubra. Ada kita mencontoh akhlaknya Rasulullah. Kalau bubuhan bibinian mencontoh akhlaknya Sayyidah Khadijatul Kubra, maka pian insya Allah di dalam keluarga itu bahasa anunya langgeng lah. Nah, ruhoy rahayo, harmonis. Yang coba amalkan nang kayak apa yang dicontohkan Rasulullah. Rasulullah sifatnya apa? Sidik, amanah, patanah, tablik. Pian contoh juga kayak itu. Jangan suah berdustalan bini. Bila mau berdustalan bini pian sakali jadi dusai. Kina isok. Itu wanita diingatkannya. Bepada tulang, hendak tulang lemahnya aja kemana, ke majelis. Katanya singgah dulu. Singgah apa menjablay salah. Ketahuan bini, nah makanya bini kada mau lagi, kada hendak bini, soalnya sudah ketahuan, sudah kada jujur,
lawan aku. Nah, menyakawa jangan kayak itu. Bila pian hendak berbuat perbuatan yang baik, pian jangan disertai dengan nang kada baik. Bila tujuannya hendak baik ya kada baik, sepang sudah. Jangan dicampuri dengan urusan-urusan yang kada baik. Maka jatuhnya kan kada baik jadinya. Dan pada sangkap ini kada baik. Bila hendak harmonis, ya itu tadi Pak tujuannya. Tujuannya ikuti oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu sifat sidik, amanah, patamah, tablik, kahwa dipercaya. Itu juga binian lah. Bila datang laki disambut, jangan pakai rusok. Bini sudah datang lapah, datang begawi. Ini masa mak orang di rayu-rayu kan pas ada dulu. Jangan manakala laki datang langsung apakah disuruh lah. Langsung disuruh. Ada tahu di laki hanya datang lapah macam-macam disuruh. Kaina dulu diramaikan dulu laki datang ke rumah mandi ke dulu didinginkan dulu laki. Ibu betanang. Inya bila pian laki itu masih lapah panas pian. Bila pian kumpore makinnya kah. Banyalah. Bu betanang lobong inong-inong ngope-ngope ka dulu. Nah, waktu ngope itu pian pandiri begemet. Nah, banyak masalahnya, banyak solusinya. Nah, di situ jangan langsung bememain apa. Ini ada tulisan di mana di motor. Bulik salah, kada bulik salah. Napa? Bulik karena mamae, kada bulik dicari Napa? Bila bulik di mamae, napa? Hendak kada bulik dicari pulang. Kemana aja lah ya. Dan bulik di mamae. Salah siapa? Salah pian sebujurnya. Bemamai taruh, bemamai ada waktunya juga. Didamaikan dulu laki. Lakinya datang ke baru, belum mandi lagi. Udah disuruh. Pakaina dulu. Didinginkan, lo mandi ke dulu laki. Nah, ya disuruh. Dan adalah kayak Sufyan radhiyallahu anha, orangnya sangat kaya raya dan pemurah. Banyak harta dan pembantu perniagaan yang berhasil sehingga semua hartanya diserahkan kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk dakwahnya, untuk dakwah Islam yang ada di kota Mekah. Nah, jadi Sayyidi Hadijah ini adalah orang yang paling kaya raya, yang mana hartanya itu ada yang menyambat seperempat, ada yang menyambat sepertiga kota Mekah itu adalah miliknya Sayyidah Khadijatul Kubra, yang mana setelah Khadijah ini menikah dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, semua hartanya itu diserahkan kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk kepentingan menyebarkan agama Islam, sehingga agama Islam itu sampai ke tempat-tempat kita. Nah, itu adalah berkah daripada perjuangannya daripada Sayyidah Khadijatul Kubra. Nah, jadi kalau menyakadada Sayyidah Khadijatul Kubra itu, maka mustahil agama Islam itu sampai ke negeri kita, khususnya keluar. Kada mungkin masih kita agama apa nenek moyang kita bahari Hindu kah? Ada yang masih nang banyak mandi, banyak masih wahina ada masih sebagian pengikut nang bahari itu. Keharingan masih ada nang kayak wadai berbau ada masalah. Suatu faedah terakhir lah.
Barang siapa melazimkan membaca manaqib Sayyidah Khadijatul Kubra pada ketika haulnya, yaitu tanggal 11 Ramadan atau pada tiap tanggal 11 bulan Hijriah, niscaya Allah Subhanahu wa taala luaskan rezekinya yang halal dan diberi kaya yang tiada dikira-kira. Nah, jadi apabila kita mau rutin mengerjakan pembacaan manaqib Sayyidah Khadijatul Kubra ini di tiap tanggal 11 daripada bulan Ramadan atau tiap-tiap bulan selain daripada bulan Ramadan atau bulan Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, artinya setiap bulan itu pada tanggal 11 maka Allah Subhanahu wa taala luaskan rezekinya yang halal dan diberi kaya yang tiada disangka-sangka. Apabila ia berniaga, maka Allah Subhanahu wa taala beri untung yang banyak lagi halal serta mudah segala urusannya. Apabila kita berdagang. Dan apabila ia seorang yang berpangkat, baik pangkat dunia ataupun pangkat akhirat, maka Allah Subhanahu wa taala naikkan pangkatnya. Yang dulu pangkatnya hanya honor, maka Allah Subhanahu wa taala beri pangkatnya jadi PNS atau jadi makel. Tapi nepter pian. Dia mah di rumah kan nepter kadang mau jadi makel, kadang mau jadi PNS, usahanya harus jalan. Nah, ini hendak jadi PNS, hendak jadi makel, tapi diam di rumah ada usahanya. Karena mau jadi jajannya dede aja nak nukar ini ada orang jual jajan asa adol hanya aja lancar ini kawah aja Dan apabila ia seorang penuntut ilmu, maka Allah Subhanahu wa taala beri ilmu laduni daripada Allah Subhanahu wa taala, yaitu ilmu yang kada kita pelajari. Ilmu kadada liwat guru, kadada liwat buku. Ilmu laduni itu, tapi ilmu kita kawa maham seorang. Ilmu kada liwat guru. Dan apabila ada kesusahan seperti banyak menanggung hutang, maka baca manaqib ini. Kemudian kalau ia kuasa, kalau ia mampu menyembelih kambing dan dibagi-bagikan dagingnya, kemudian pahalanya ia hadiahkan kepada Sayyidah Khadijatul Kubra, niscaya Allah Subhanahu wa taala luaskan rezekinya yang halal dan terbayar hutangnya dan disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala segala hajatnya daripada hajat dunia dan hajat akhirat. Dan ini mujarab, artinya teruji dan terpercaya. Mun kada percaya cobai. Tapi pian nyembelih kambing. Hadiahnya dihadiahkan pahalanya lawan Sayyidah Khadijatul Kubra, dibagikan lawan orang-orang fakir dan miskin, atau kita selamatkan bersamaan. Kita Allah Subhanahu wa taala akan lepaskan kesusahan pian daripada ngalih bayar hutang atau yang lain sebagainya. Mudah-mudahan dengan berkat kita membaca rutinan manaqib Sayyidah Khadijatul Kubra, mudah-mudahan hutang kita di majelis dilunaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kesusahan kita diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala penyakit kita pun dihapuskan, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan rezeki kita dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya minta maaf, minta halal, minta ridha. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.